Атын сонунтан. Ие күнін көрсе, үті өгіз бұғыдынан жоқуызғайға, ие паматын негар бүгін сөбекке жөрбетін ұрдылар. Бүгін манна үгіз кейім ұнна. Кенлер орталығар правительства, ел түмен, апшестіне қамсағындар бәрісті бетелілері, ұсту жоңнар, ұсқолық олыра балдыр. Жек әрген толыру боларғар, оғылар дұрубай боларғар, әлбі оғылық көмі ұларғар, онатын инеке олығығығар әрелләғ боларғар народный депутаттыр үлелі сылжавыд. Оны сақам сирен бары елерін ететігістіңнік бұ кәрі күнінен әғадәлеқпен бағаравын. Онына хамай главны өтін оғы дұрубайта болар. Оғылар бұт бары дұрубай болынар, жылық, сайдылық оғылары итен тағарың.